Ternyata penyebabnya ada di sini, pantasan aja nggak mau nyala. Banyak yang belum tahu pada 2 tak komponen ini sangat penting banget. Jadi ceritanya hari ini kedatangan bapak-bapak bawa potong rumput, sudah ganti karbu, ganti busi, dan yang lainnya, tapi tetap gak mau nyala. Langsung saja kita eksekusi cek pengapian, bahan bakar, dan kompresi. Karena syarat mesin hidup itu harus ada kompresi, pengapian, dan bahan bakar. Karena karbu sudah pernah diganti, sekarang kita cek kompresi. Kompresi isap dari intake karburator nggak ada, kemungkinan ini ada kebocoran. Ternyata benar teman-teman, seal astraknya lepas. Pada mesin-mesin 2 tak, komponen ini sangat penting sekali. Kalau lepas ataupun bocor biasanya bisa buat loss kompresi. Kalau ada ganti, kalau nggak ada tinggal masukin lagi aja dengan syarat dikasih sedikit lem di bagian luarnya. Nah sekarang di bagian karburator sudah bisa mengisap. Sebelum dicoba, pastikan bensin harus turun ke karburator dulu ya. Sekarang kita coba nyala atau tidak. Nah, sekarang mesinnya sudah bisa menyala. Jadi syarat mesin hidup itu mau 2 tak, mau 4 tak harus ada kompresi, pengapian.